Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, туғандар, ҡәрҙәштәр. Мин Ғәҙел Моратов, Байым ауылынан. Ҡәрҙәштәр, дингә ҡайтыу юлдарын һөйләйҙәр. Мин дә әҙерәк шул дин, әҙерәк түгел, дингә ҡайтыуымды һөйләргә уйланым, әйтәм инде һеҙгә, иншалла. Беҙҙең мәл совет осоро кешеләребеҙ. Эйе. Атеизмдың көсәйгән мәле, бала саҡта, мин йәшлек саҡ, йәшлек саҡта иң ныҡ мәлдәрҙә беҙ заяға үткәрҙек ул нәмәне. Мин шуныға ҡыйын миңә, белмәнек, Аллаһты ла белмәнек. Ислам динен дә белмәнек, белдек, бисмилла, Аллаһу акбар тип. Но аңламаныҡ бит инде. Нимә икәнен. Шул йәш саҡты зая үткәнгә мына үкенәм мин ысынлап та. Мин йәштәргә әйтергә итәм, һеҙ ныҡ мәлдә ныҡ булығыҙ. Төрлө гөнаһтар эшләнде. Аллам ғәфү итһен инде мине. Беҙҙең йәш саҡ 80-нсе йылдың аҙаҡтары, 90-нсы йылдың баштары бит инде. Теге әлеге бер система бөттө, икенсе система башталды. Кеше әҙәм балаһы теге сиптән ысҡынған эт кеүек, бөтә нәмәне тәмләп ҡарарға булды. Ана шул заман тура килде беҙгә. Бөтә нәмә булды. Төрлө хәлдәр булды. Но беҙ аңламаныҡ, бары шул Аллаһҡа һыйынманыҡ. Аллаһтың ҡушҡанын үтәмәнек, тыйғанынан тыйылманыҡ. Шулай йәшәнек тә йәшәнек, йәш саҡты үткәрҙек. Олоғая килә, үҫә килә, олоғая килә, уйлана башлайың. Уйланаң. Әлеге шул хәмер эсеүҙәрҙең хәлеңде, һаулығыңды бөтөргәндәреңде, аны уйламайың ул бөтөргәндә. Ә һинең һаулығың бөтә. Уйланаң, башты уйлай башлайың. Ысынлап та мин шуның менән генә бөттөм икән, был тормош йәшәнем дә бөттөм икән. Ай, нимәндәй мәғәнә аңлатып уйлап ҡараң, ошо тормоштоң йәшәүе. Уйланаң, ятаң, йоҡларға ятҡанда уйлап атаң. Шулай. Шунан сығып киләң, тауға барып киләң, уйланаң. Шунан бөттөмө? Минең тәнем бар, йәнем бар. Тән бөтә минең бер заман, ошо тәтәй минең өсөн онтала, бөттө. Шул уйлана килгәс, уйлай башланым да. Әлхәмдүлилләһ, мына мин әйтәм. Бер китап бар ине, Мусульманские праздники тигән китап. Башҡа дин китаптары юҡ ине ул. Ундағы мына иләр, шунан ҡарап, просто ҡарап, унда бер нәмә яҙылмаған, просто мосолман байрамдары тип яҙылған. Шуны ҡараным да, ну, ислам дине бар икәнен белдем бит инде. Эй, айҙап китаптар. Намаҙ китабы алдым. Уҡып ҡарайым, тубыҡтан ултырып ҡарайым. Бармаҡтар ҡиблаға ҡарап торорға тейешле, бармаҡты бөгөп ҡарайым, ауырта. Ну, ҡыҙыҡ өсөн ултырып ҡарайым бит инде. Шул китаптар, шунан аят, мына сүрәләр яйлап ятлап ҡарайым, иҫтә ҡалмай. Шунан һырышып тороп бер Әл-Фатиха сүрәһен ебештем шуға. Өй төн ошой теге әйләнсек һарыҡмаҡ йөрөйөм, ятлап йөрөйөм, ятлап йөрөйөм, ятлап йөрөйөм. Онда биттәм уҡып алам, шулай тип йөрөнөм инде. Шулай итеп, әлхәмдүлилләһ, иҫтә ҡалды. Шунан тәһәрәттең тәртиптәрен шулай итеп өйрәндем. Әлхәмдүлилләһ, шунан бер ҡәрҙәш, ну, ҡәрҙәш диска мәлдәре булған, диска бирҙе. Мына мин нимәгә әйтергә итәм, Ҡөрьәндең тәьҫире ниндәй. Ул дискала Йәсин сүрәһе бар ине. Йәсин сүрәһен, ну, Ҡөрьән хафиздар уҡый бит алар, улар шул хәтлем инде уҡый. Шуны уҡыйҙым да тыңларға ултырҙым. Тыңлай башланым, мына шул хәтлем тәьҫир итте. Мин шул сүрәләрҙең мәғәнәһен аңламайым. Ә күҙҙән йәштәр аға башланы. Йәштәр аға. Мәғәнәһен аңламайым үҙем. Шул хәтлем тәьҫир итте. Әлхәмдүлилләһ. Шуға мына һеҙгә лә әйтәм, Ҡөрьәндәрҙе тыңлағыҙ. Белмәһегеҙ ҙә, мәғәнәһен аңламағыҙ ҙа, тыңлағыҙ. Башҡаларға тыңлатығыҙ. Но иманға ҡайтып мына беҙ, мына мин гел әйтәм, берҙәм булайыҡ тип беҙгә әйтәләр. Ә нисек берҙәм булырға? Берҙәм булабыҙ беҙ иманға ҡайтып ҡына. Көслө буласаҡбыҙ, иншалла. Йырлап бейеп кенә берҙәм булып булмай ул. Шуға иманға ҡайтыр кәрәк беҙгә. Әле беҙ теребеҙ ҙә әйтәйек. Әле беҙ тере, һау сәләмәтбеҙ. Күрәбеҙ, йөрөйбөҙ. Әлхәмдүлилләһ. Шуға мына әлеге, әлхәмдүлилләһ, мына дингә, башҡорттарға дин төркөмөнә мин ҡыуанам. Әлхәмдүлилләһ. Шундай беҙҙең остаздарыбыҙ бар. Алла уларға именлек бирһен, сабырлыҡ бирһен үҙҙәренә, ғаиләләренә. Иншалла. Беҙҙең үҙебеҙҙең телдә матур итеп аңлатҡан остаздарыбыҙ. Шуны төркөмдәргә керәйек. Тыңлайыҡ. Һорау бирҙең, яуап алдың. Һин һорауын биреү менән әллә кемдәр өшө үҙенә яуаптар алды. Был һорау биргән кеше лә сауап алды. Әлхәмдулилләһ. Остаздар өсөн доға ҡылып тороғоҙ. Үҙегеҙ өсөн, туғандарығыҙ өсөн доға ҡылып тороғоҙ. Я Алла. Күп һөйләп киттем шикелле. Ғәфү итегеҙ. Ассаламу алейкум рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһу акбар.